What will the future bring from Nintendo? More hits like Super Mario Brothers. Arcade hits like Kung Fu. Nintendo has the most video game hits. Hogan's Alley, Duck Hunt, and more like baseball and Excite Bike. And you can play them only on the Nintendo Entertainment System. Now you're playing with power. Cool. Yeah, mae'n fine nawr. Sy'n cadw fe fel na. Peidiwch â symud Ciaran. Y sgrin dechrau flasio, mae rhywbeth wedi mynd yn hwyr. And... Na, mae'n cool. So, o meddwl am fel y Gemau Retro hefyd, chi gyda'r thing bod mae'r lefel y sgil o dysgu patrymau mor bwysig. So os chi ddim gyda cof dda, chi ddim yn mynd i curo'r gemau yma, achos dim gobaith. I gallu ffliwcio chi'n trwy'r holl gêm, pretty much amhosib yn gemau NES. Ti ddim yn mynd i gallu neud e. So rhaid i chi cael y sgil na o cof byr a hir, actually, achos mae dibynnu faint mor... Fi'n teimlo gyda fel Super Nintendo, erbyn hynny, oedd nhw'n fwy cyfeillgar gyda fel save states a cyfleoedd i safio, ond NES, mae just... Oedd ddim digon o lle fi'n credu ar yr actual cartridges. Fydd rai yn cael, saves, NES a Master System era. Fel Zelda, mae hwnna gyda save yn dwi wedi adeiladu mewn i fe, so... Final Fantasy mewn Japan yn cael saves. Ond, dim llawer. Ond nhw gyd yn cael fel, top score things, ond nhw ddim yn safio. Na, mae rhaid ti just cofio fe, neu tynnu llun o fe, neu ysgrifennu e lawr ar ochr. Pa llawer o hyn? Trydydd. Oh dear. Dwi'n trio meddwl am y boss am y stage hyn. Herwydd nhw'n... Rai o nhw ti gallu neud long jump I mewn I nhw, a wedyn nhw ddim yn gallu brifo ti, a ti'n just yn annihilate o. Nice. Ond... wedyn mae'n boomerang, ti'n angen patch am wedyn mae'n boomerang, ti'n angen patch. Sorry pawb. Ni cael double feedback fan'na tipyn bach. Sorry pawb. Ni cael double feedback fan'na. Dwi'n neud eto, sorry. Ond ni just eisiau checio bod y lefel side yn gywir. Dyna ni. I don't know. Troi hwnna off. Okay, come on. Llawr pedwar? Wy, ti'n hedfan trwy hwn, Ciaran? Mae pedwar yw'r y breaking point am fi. Ydy e? So, efallai dwi'n gallu gorffen. Dwi'n hopeful, ond... Dwi'n ddim yn hoffi y bugs yna. Na. A wedyn y boss ar y stage hyn hefyd. Dylen nhw stopio dilyn. Dyna ni. Mae'r palet lliw y rai byr gwyrdd yn kind of awgrymu rhyw fath o leprechaun. Nhw yn... Dwi'n meddwl nhw yn... Byddai'n edrych ar y manual ond... Sut maen nhw'n geirio fe, achos fi'n credu nôl pryd hynny, o'ch chi'n gallu geirio pethau'n wahanol iawn I beth chi'n gallu ddweud am ddim gallu dweud nawr. Ond mae leprechaun yn cymeriad mytholegol, so sa'n credu bydd unrhyw problem, really. Dyla fi. Beth ydy am mynd I wneud? Mae fe di lein bwrw. Oh my gosh! Hwna'n cool. Ti'n gallu bwrw pen fe fan yn llythrenol.
Dwi'n mynd i agree bod ti'n llaw fe. Sut mae'n doesn't respawn o? Ydy hynny'n bo... Rwy'n angen neud i'r dros e? Dwi ddim yn meddwl. Beth fi'n caru am gemau NES yw chi'n clywed fel chwerthyniad evil yn ailadrodd. So, oedd y chwerthyniad yna yn debyg iawn i un o'r bosses yn Punch-Out. Mike Tyson's Punch-Out, neu Punch-Out bydde fe yn Europe. Ti'n gwybod yr un sydd yn fel... Mae fe bach fel, mae'n clycian, ond mae fe jyst yn mynd fel na, mae fe'n... fi ddim yn cofio enw fe, ond os chi'n chwarae Punch-Out, mae fe... Raging Bull, fi'n credu, yw'r cymeriad. A ar y diwedd, os ti marw, mae fe'n gwawdio ti am ei... Just fel y sŵn yna. So fi'n siŵr oedd loads o hwnna'n digwydd. Oedd y bwr y pennau yn bad idea, or oedd mae just yn respawn o ti'n angen gwneud y corff. Okay. So, ti'n cael hynna nawr. Helpu Thomas. Helpu, Thomas. Oh, helpu Thomas, right, sorry. Sylvia! Sylvia! Thomas! Mae'n tragic love story. Oh, yeah. Tiod, just sut ti'n delio gyda popeth trwy defnyddio Kung Fu. Yeah. Does dim siarad neu... Oh my gosh, maen nhw proper yn dal arno ti. Ond mae'n edrych fel coflaid, fel mae'n rhoi cwtsi ti yn lle actually ymladd ti. Mae'n just yn neud hynna. Mae pob un y... Mae dy ti skills. Wow. Diolch. Fi'n gallu gweld bod hwn yn ffefryn plentyndod ti yn syth. Fi'n cael y teimlad oedd hwn probably wedi cael ei pasio lawr o dy dad fel ffefryn plentyndod fe. Achos ti'n lot ifancach na fi, so fi'n gwybod bod, you know, oedd hwn pan o'n i'n tyfu fyny, oedd dy fi brodyr hun. So, mae brawd hynna fi'n 7 mlynedd yn... Oh, game dros o. Oedd e'n blocio popeth? Sut ydyn ni'n neud hynna? Fi'n gwybod. Un o'i tro. Wel, llawer mai tro. Wel, beth ni wedi penderfynu, Ciaran, yw... Nawn ni roi hanner awr i ti trio curo'r gêm, a wedyn nawn ni gweld beth yw'r gwahaniaeth trwy defnyddio'r 3D SEN. O ie, mae hyn yn cael... Byddai'n marw yn syth arno fe, ond o leia bych chi'n gallu gwerthfawrogi yr app yna, achos fi'n credu mae fe mas nawr. Mae fe mas heddiw neu fory falle, ond ie, o'n i'n edrych ar cwbl o screenshots ar Super Mario 3, a ni fel, dyw hwnna ddim yn y beta testing version, so bydde chwarae Super Mario 3 mewn 3D yn eitha cool. Fi'n caru'r gêm yna. Ie, mae'n da. Dwi heb wedi gorffen eddo. Dwi beth wedi gorffen e. Ie, mae'n ar y Game Boy Advance port. Ie. Ond dwi heb wedi orffen e. Wel, mae rhaid i fi ddweud, dyna oedd un o'r buddion o cael yr N8 Everdrive ar y Nintendo. Oeddwn ni'n gallu cael y save states yna. So nes i ddim wneud bydden ni byth wedi wneud heb defnyddio y save states i fod yn deg. Ond, mae dal yn sgil i gallu curo fe. O ie, of course. O'n i bach yn siomedig gyda fi hun am ddim gallu gorffen Super Mario Bros. O'n cyrraedd y blimin lefel olaf, ond just marw. Gallu mynd nôl yn neud e. Ie, gallwn ni. Dwi'n mor digmed. Dwi'n mynd i gorffen y gyd. Okay, nice. Dwi'n cael extra life. Helpu, Thomas! Dyna oedd y llais. Sylvia! Dwi'n hoffi sgrin hynna'n ailadrodd yn deuwaith. Does dim unrhyw text cyn i ti curo game wedyn. Mae hynny'n gyd. Good. Y diagram, y dialogue i gyd fyna. Fantastic. Fi'n
credu mae fformat NES yn perffaith ar gyfer yr Awr Retro, achos, basically, ti yna'n gallu curo'r gêm yn awr, neu ti ddim, a os ti ddim really angen mwy, ar wahân i fel gemau epic fel Legend of Zelda neu Final Fantasy, mae'n lot o gemau ar y system yma, bydde ti'n gallu mynd yn eitha bell o fewn awr. Ie, mae hynny'n beth sy'n da am y generation yna. Ie. Cos nhw'n gyd yn fel arcade ports, ond dim really. Ie. A mae arcade games yn fod i bod yn eithaf byr. Ti ddim mynd i gwastraffu 24 awr mewn Na. arcade. Na. O'n i'n... ti wedi gweld y Pandora's Box ni, Ciaran? Ti wedi, oeddech chi'n chwarae... stream, ie. Mae hwnna'n cool, achos ti'n gallu kind of twyllo'r system a mae dy ti unlimited continues a pethau, ond chwarae... Wel, chwaraes i trwy Michael Jackson's Moonwalker? Moonwalker? Yeah. Oh my god, chwarae hwnna, mae hwnna'n hollol bizarre, a jyst gyda'r cerddoriaeth yn y cefndir, a... Yn credu fi wedi curo cwbl, Teenage Mutant Ninja Turtles, arcade game, Metal Slug, un o'r ffefrynnau fi, Michael Jackson, oedd cwbl eraill, ond fi ddim yn cofio, o'n i jyst yn synnu faint mor cyflym o'n i'n gallu mynd trwy gyda'r thing o gallu parhau yn lle jyst cael game drosodd. Ie. Mae'n lot o... Fi yn hoffi chwarae gyda'r sticks a'r botymau arcade. Mae'n profiad neis. A bydden ni yn dweud unrhyw un sydd yn hoffi cael profiad o'r arcade. O beth ti... Actually, fi ddim wedi meddwl am hwnna. I bobl sydd... ni ddim yn gwybod faint mor... beth sy'n digwydd yn y byd ar y foment. Ond o leia os ti gyda un o'r Pandora's Box, ti gyda fel miloedd o arcade games i chwarae ar arcade stick. Mae hwnna'n wir am unrhyw, I suppose, consoles a gemau. Mae catalog, mae llyfrgell o games fi ddim di chwarae eto, a fi ddim yn credu fi byth yn mynd i cael cyfle i gorffen nhw gyd. Mae hynna, dwi'n gweld hynna pob tro dwi'n edrych i'r chwyth fi. Dwi'n just cael wall of games and you're like, oh no. Wedyn, yn ddiweddar, am ryw reswm silly, fi wedi mynd cael y PC Xbox Live Beta thing. Neu Gold... just infinite games. So wedyn, so fe'n yr un cyflawn fel Ultimate, ond mae fe just y gemau PC, so ni'n meddwl, bydd hwnna'n handy. A unig reswm nes i gael oedd am Streets of Rage 4. Achos o'n i bach o, wel, i brynu hwnna mae 15 pint, neu gallai cael 4.99 y mis a cael gemau fel na. Ond fi ddim yn gwybod. So'n denu ti mewn ydyn nhw, a wedyn ti ddim yn bothered i fel dad tanysgrifio. Ydy hwnna'n gair dad tanysgrifio? Ti'n gwybod beth fi'n meddwl? Cymryd off y list. So dyma'r boi sy'n wastad yn blocio, ie? Ond, Mae'n yna'n y final boss as well, ond dwi'n cael 2 life ar ôl i gwneud hyn. Naeth kicio ti yn y ghoulies fanna, Ciaran. Very gas. A os ti'n mynd i marw mewn unrhyw ffordd, dyna ffordd gweitha fi'n credu. Ie, mae'n definitely lan fanna. Cic yn y ceilliau. Na. Mae'n mynd i wneud yn ôl i fe. Wait a sec, oedd hwnna y boss olaf? Ie. No way. So ti'n dweud, ti'n mynd i actually falle wneud... Oh, forget... Os ti'n gwybod beth yw'r patch yma, ond mae'n just yn wneud beth mae'n eisiau. Beth yw'r patch? Edrych. So dwi'n wneud e? O, ti'n wneud e? Os dwi'n wneud e? Na. Literally no health. Un bywyd ar ôl. Come on nawr, cymryd amser. Gwasga pause os ti angen, just i dechrau anadlu. Cos fi wedi cael hit arno fe, ond beth oedd y conditions am hynna? Mae dim yn dweud.
fi credu, mae fe lawr i, mae rhaid chi bod yn really gyflym yn ymateb. Yeah. So, just cymra pwniad bach ar y tro, ond peidiwch â bod yn Ni'n mynd i... hyderus. Okay, right. Dyna fe. Hyderus. Byddwch yn hyderus, ond ddim cocky. Cael full health. Okay, just cool it. Oh, yes! Just neud hwnna. Oh, yes. No. Mae gyd am mesur, mae fe'n cicio'n Angen galed. aros am gwneud rhywbeth. Yeah. Oh, nice. Go on, Ciaran. And go on. Paid rhoi off, Josh. Oh. Come in. Oh. Yes! Sylvia! Dyw Sylvia ddim yn dweud mae eich Sylvia go iawn mewn castell arall neu rhywbeth. Na, mae'n dweud like, llongyfarchiad. Ti'n gallu cael yr thing. How much is Sylvia? O cariad fi. Ond hapus am beth. And then the game just restarts. Hwna'n clas. Okay, mae amser dyn ni mynd i 3DS. Llongyfarchiadau Ciaran am... I'm the creator of Ultra games for Nintendo, like Metal Gear, where you're a commando searching for deadly weapons. Defender of the Crown, with strategic castle sieges, raids and distress, and skate or die. In 5 rad events that pit you against a friend or bionic Lester, so check out Ultra games. Remember, I'm never farther than yours.